Кинцара Набил, Аль-Замзи Назал СаӀуди Ӏарбийн пачхьалкхера зудийн майрий ду. Шарахь шозза садаӀа доьдура и шиъ Швейцари, Австри, Германи. Амма коронавирусца доьзна дехкарш юкъадахарна керла меттиг лахдерзина цаьршинна. Коронавирус толлуш яьккхина ПЦР-тест я экспресс-тест хилар бен, кхин цхьа кехат ца оьшуш йолу Украина ю СаӀуди туристашна виза а йоцуш баха таро йолчу пачхьалкхех цхьаъ. ХӀара а ю кхечу пачхьалкхех тера, Швейцарех тера. Кхунна дукха хан ца оьшу тоьллачу туризман пачхьалкхашна тӀаьхьакхиа. Амма кхузара адамаш уно дика ду, мехаш дай ду, Ӏалам кхидерг а дика ду. Оцу кепара кхидӀа а дахьа деза дерриг а. COVID-19 яржарна дуьхьало еш Украино кеманаш дӀасалелар сацийнера стохка зазадоккху баттахь. Амма кху шарахь мангал баттахь юхаметта хӀоттийна махкахула кхечу пачхьалкхашка кеманаш рейсаш яр. БӀаьрг тоха яккхий гӀаланаш йоцург оцу пачхьалкхехь дуккха а ю туристашна Ӏаламехь садаӀа томехь йолу тайп-тайпа меттигаш. Малхбалерчу исбаьхьа Карпаталеннаш тӀера къилбелчу Ӏаьржа хӀордан самукъане бердаш тӀе кхаччалц. Шайн махкахь лаьттачу инзаре йовхонах кӀелхьарбовла гӀерта бӀеннаш туристаш Украине дӀаса а оьхуш, Эр-Риядна, Киевна юкъахь хӀора дийнахь кхочушйо кеман рейс юкъаяьккхина СаӀуди авиакомпанино мангал баттахь. Цул сов компанин кема ду лелаш Украинан малхбузехь уггар йоккха йолчу Львов гӀала. Пхи седа болчу банк-отелан 100 номерах 60 дӀалаьцна ю саӀудхоша, хаам бира оцу хьешан цӀийнан менеджеро Кузык Тараса. ЦӀеххьана гергарчу малхбалера туристаш алсамбовларо церан хьашт кхочушдан хийцамаш бан дезна шайна, боху цо. Бусулба дино ма-хьоьху, хьанал кхача хилар мехала ду царна. Карарчу хенахь оха эца долийна хьанал хиларан кехаташ долу кхачан сурсаташ, ткъа иштта Ӏарбийн матте гочъеш ю оха тхайн кхачанийн меню. Коронавирусо тохар динчу туризман индустрина Фарси айманца болу мехкаш кхане йолуш хиларх лаьцна дӀахьедина Украинан туризмехула йолчу агенталло. Мангал баттахь СаӀудерчу туристийн агенталлин векалш балийнера Украине махкахула экскурсеш ян. Шайн пачхьалкхара бахархой хазахеташ бу керла меттигаш садаӀа боьлхуш, элира туроператор Аль-Масъуд Мухьаммад. Дуккха а хӀуманаш тайра тхуна кхузахь. Ӏалам, хенан хӀоттам. Кхузахь жимма йовха ю, амма тхуна хезна кху пачхьалкхехь мелла а шийла хуьлу бохуш. Кхача чомехь хета тхуна. Visit Ukraine туризман цхьаьнакхетаралло дийцарехь, хӀора дийнахь Украине 3000–6000 саӀудхо вогӀур хиларе ладоьгӀуш бу уьш. Дустархьама аьлча, стохка 2020-чу шарахь оцу махкахь хилира СаӀуди пачхьалкхера 4000 турист.